Alors bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis de retour pour une petite vidéo en attendant que d'autres projets plus longs aboutissent. Et je me suis dit que j'allais faire un petit peu de lecture avec ce petit livre. C'est un joli petit livre ici. Ça s'appelle Contes des sages soufis. Et c'est un livre donc avec des textes, comme il est indiqué, ce sont des contes, mais ils sont vraiment extrêmement courts. Tout au plus, ils vont faire 5-6 pages. Parfois, on a des histoires qui font que, je sais pas, 2 pages. Il y a aussi parfois quelques petits poèmes qui font une page. Et je pense que je vais lire aujourd'hui 2 histoires. Alors, ça c'est l'introduction. Donc, si j'ai bien compté, j'espère qu'on voit bien à l'écran que c'est bien réglé. Si j'ai bien compté, donc on a 38 contes. Je sais plus exactement. Et je me suis dit que j'allais faire une lecture des deux qui s'appelle Un mot du diable, qui sera suivi par La Barbe, qui est une histoire assez intéressante. Alors, ces histoires sont en fait, pour la plupart, si ce n'est toutes, allégoriques, on va dire. C'est un mode d'expression allégorique, on va dire, de la science ou des expériences mystiques. Donc, des petites histoires courtes, mais très intéressantes, du contenu intéressant à méditer. Voilà, donc, sans plus tarder, je vais lire et puis vous verrez par vous-même. Alors, donc je regarde la barre, ça fait quoi? Ça fait 2 pages. 3 pages, vous voyez, donc c'est très court. Avec chaque fois, vous voyez, regardez des jolies petites illustrations orientales. Voilà, donc un mot du diable. Le Seigneur un jour murmura à l'oreille du vieux Moïse. Demande au diable un mot d'auteur. Voici Satan sur le chemin. Bonjour à toi, lui dit Moïse. Enseigne-moi, éclaire-moi comme le soleil à midi. Donne à l'ignorant que je suis une sentence à méditer. Le grand cornu lui répondit. Qui dit je devient mon jumeau. C'est la plus nue des vérités. Surtout ne la répète pas. La simple absence de succès, voilà bien la vraie réussite, la mauvaise réputation, voilà la gloire désirée. Au terme du chemin d'en haut, le moi n'est plus que ce qu'il est. Une fumée défaite au vent. Maintenant le conte qui s'appelle La Barbe, que j'aime beaucoup. Au temps antique de Moïse vécut un ermite fameux pour les rigueurs qu'il s'imposait. Il priait ce fou, jour et nuit, tout nu, debout, par tous les temps. Une aussi franche dévotion aurait dû le conduire au moins à la sérénité de l'âme. Eh bien non, il n'allait pas bien. Cet ermite avait une belle barbe d'argent. Il en était assez content. Il la peignait chaque matin, chaque soir, avant de dormir, il la lissait sur sa poitrine. Elle était en ce triste monde son unique satisfaction. Or Moïse vint à passer, un soir, devant sa hutte basse. Ô commandant du mont Sinaï, lui dit le barbu misérable, je prie, je me laboure l'âme, je l'ensemence de bonté, et vois, je ne récolte rien. Pas la moindre saveur d'en haut, pas la moindre lueur d'extase. Toi qui es un proche de Dieu, peux-tu lui demander pourquoi il méconnaît ainsi ma foi? Compte sur moi, lui dit Moïse. Il s'en fut voir le bien-aimé, lui exposa l'étrange cas de cet ermite irréprochable et pourtant interdit d'amour. Il s'occupe trop de sa barbe, lui répondit notre Seigneur. C'est pourquoi il ne parvient pas à voir la main que je lui tends. Moïse s'en revint et redit au mot près les paroles de Dieu à l'ermite attentif. Mille merci, répondit l'autre. Mon vieux cœur s'illumine enfin. Cette barbe apparemment sobre dissimulait mes vanités. Je vais le lui faire payer. Il se mit, poil à poil, à s'ébarber les joues, à griffer son menton, à mordre sa moustache. Il en souffrit beaucoup. La paix resta cachée derrière les nuées qui enrhumaient son âme. Moïse retourna au rendez-vous de Dieu. Ô Seigneur, lui dit-il, je crains que notre ami soit encore égaré. Il a bien entendu le sens de vos paroles, et pourtant il ne veut pas mieux. Le bien-aimé lui répondit. Hélas pour lui, rien n'a changé. Hier, il s'occupait de sa barbe avec un plaisir de gourmet. Aujourd'hui, il la martyrise. Elle l'absorbe tout autant. Et moi qui l'espère,
J'attends.